Báiye muhtaram buzurg dustó, hotálla formadde, Allah pak tabarak wa taala duniya yíanor mazé beca beci nobi ókkol de feçáiye, kiyór hátore en hoilé dinor hátore. Uggwá hádis córif mazé formadde, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hádise kudusi, Allah taala hoiyé de, mottú hóde muhábbot ó maincóre wajib ó, mottú muhábbot gorónna. Ze maincé niki mor wajár zoriya molla buli ar zonore ki goré muhábbot, molla buli dusra zonore muhábbot raké. Hotálla báiye muhtaram buzurg dustó, añárattu ze hone kiyóre muhábbot raká foribó musolman ói dite gele. Kiyólla hoilé musolman hoó de íba bái bái, musolman hoó de íba ki? Ek gaat dhoilla. Etolla añára Allar waste muhábbot gorí dite gele, Allattú añárare muhábbot goríbolla wajib ói zagói. Etolla añára ze honó uggwá dusra zonor loi mili dite gele, mulakat dite gele, kiyór waste hoilé Allar waste ówa foribó. Allar waste zettót mazé añára mulakat goríyum, muhábbot goríyum, Allattú wajib ói zagói en hoó de. Kiyólla hoilé añárare muhábbot goríbolla. Añára zettót mazé ekzone ar ekzonore hóroca goríyum, mane ze kiyór waste? Allar waste. Nuror mimbaror mazé boithok óibo en hoó de manúic. Hás, beci beci hás mortaba. Manúic ín hoó de nobi ar siddikin ókkole foijjonto, nobi ókkole, cuhada siddikin ókkole foijjonto manúic ínolla ki goríbo? Hásot goríbo. Mane ze, etolla ar uggwá hádis córif mazé formadde, Hazrote Abeda bin Samat radiyallahu taala anhu tañí riwayat gorédde, hoó de zettót mazé manúic ókkolor muhábbot, manúic ókkolore ki goríbo? Allar waste muhábbot goríbo. Zettót mazé mottú wajib ó hoó de dusra zonor loi ar zettót mazé taallukat rakíbo kiyór sáte? Allar waste. Mane ze, báiye muhtaram buzurg dustó, etolla añárattu ze honó ekkán muhábbot, ze honó ekkán mulakat, ze honó ekkán diya tuwa, ín beggún kiyór waste ówa foribó? Allar waste ówa foribó. Añí íbare siní no siní. Mane ze musolman óile kimot buzá foribó. Etolla báiye muhtaram buzurg dustó, añárattu ki asé hoilé hók. Musolmane musolmane mulakat ón kiyór waste? Allar waste. Mane ze, etolla formadde, Allah pak tabarak wa taalattú wajib ó. Etolla hoilé ze honó uggwá manúic Allar waste ki ó muhábbot, Allar waste. Báiye muhtaram buzurg dustó, etolla formadde, tarikh Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keram ókkolore hoó de, añí tuáñrare en ekkán amolor hotá no hoiyum né, ze amollan niki beca beci mortaba wala, beca beci bodda, mane ze, en hoiyóre sahaba keram ókkolore fusár goijjé. Allar nobi huzur sallallahu alaihi wasallam jihadottú aró beci dhoóñr. Mane ze sahaba keram ókkole hoó de, ya Rosulullah nomaz, ya Rosulullah zikir, ya Rosulullah jihad, en hoite hoite Allar nobi huzur sallallahu alaihi wasallam hoó de, yián óilde ki? Yián óilde afosor mazé muhábbot. Etolla añára ekzone ar ekzonore ki goríyum? Afosor mazé muhábbot goríyum. Afosor mazé muhábbot hoó de yián Allar nozdikor mazé ki? Beca beci, yiánor beca beci dam. Báiye muhtaram buzurg dustó, etolla ekzone ar ekzonore Allar waste muhábbot goríyum, Allah pak tabarak wa taala añárar dormiyanor mazé muhábbotore ki dibo? Barái dibo. Mane ze, ekzone ar ekzonore zettót mazé Allar waste ki goríyum, endilla de asé salam goríyum, endilla diya tuwa goríyum, mane ze, inor mazé Allah pak tabarak wa taala muhábbotore ki dibo? Barái dibo. Etolla báiye muhtaram buzurg dustó, añára ki goríyum? Allar waste goríyum, ze honó ekkán.